sambil ngejelasin produk Nokok ya, Klau. Ya, Bun. Nokok itu obat batuk herbal ya, Klau. Kandungannya itu ada si herbatimi, jeruk nipis, akar manis sama jahe. Herbatimi itu fungsinya untuk ekspektoran atau pengencer dahak. Sementara kalau si akar manis itu dia sering disebut juga sebagai licorice yang berfungsi sebagai antivirus, antibakteri, atau antioksidan juga. Lebih sering disebut sebagai antibiotik alami. Nah, dia bisa berfungsi untuk melegakan dan meredakan radang tenggorokannya. Si jeruk nipis itu fungsinya bisa untuk melemaskan otot-otot saluran pernapasan, bisa untuk pileknya juga, sama untuk mengurangi suara serak. Kalau batuk kadang kita serak kan, nah itu dari jeruk nipis bisa meredakan gejala itu. Sementara dari jahenya sendiri sebagai antihistamin atau juga bisa untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Dosis yang kita anjurkan ke pasien itu untuk Sinokok 3 kali sehari 15 ml. Harganya itu dia 125.000. Kita bisa saranin Nokok untuk pasien dengan keluhan batuk, berdahak dan kering, pilek, serta demam juga sudah bisa. Oke, Klau. Oke.